Zetará male modot gorór, alhamdulillah, tuáñra yó mujahidor bútore. Zetará zuban loiyóre dile dua gorór, onorá yó mujahidor bútore. Zetará hítarare izzot gorór, ehteram gorór, onorá yó mujahidor bútore. Onorá hók hadiyan ada gorór fán héndilla óibo. Hétolla mor báiyain, jahel koumor jahel awaz noiddo. Kiyá? Añára to gorí nofarir. Añár zagar mazé ar uggúa báiye gorér. Yíanor mazé añárattú cúkuriya gorón sa, kibir gorón sa. Kibir yíanor mazé gorí faribá? Kiyólla añára hodún din sára, koumiyot sára, gulam boni giyé de koum. Añárar uore ettór ekkán emtahan Allar torfóttu foóñsi ai. Yíanor mazé cúkuriya gorón sa. Kiyólla añárar bútore gom bála manúic asé de óit fare. Aijja Folostinor mazé kiyólla edún manúic moredde foijjonto, aijja ú foijjonto hoódde asé né? Aró cúkuriya gorér. Fuain moille cúkuriya gorér. Beça moille cúkuriya gorér. Kiyólla? Tará Kuran buzé, hádis buzé de hétolla. Mor báiyain, gumraitottún hóriyoró, dinor uore uçí, iínoré buzíbolla kucíc goró. Iínoré buzíbolla kucíc goró. Allaye honó uggúa bondare honó forze bocoror eén hoiyé né honó? Ibá muhaddes sáb jonnotot zaibo. Ibá mufti sáb jonnotot zaibo. Ibá kari sáb jonnotot zaibo. Hé? Ibá mistri sáb, tobi sáb, ibá jonnotot zaibo eén hoiyé né honó? Allar rastar mazé lamiyóre zodi átiyar dóri jihad gorí farodde óile, híbare hoiyé de emarjensi jonnot. Híte elóm no forók goi, forók goi, kessú no zano. Te héndilla ekkán ciz. Añára duniyar mazé ar kiyólla de feçai de, jonnotolla de feçai de. Jonnot yián loti ebbare asan gorí diye Allaye. Duniya yiánor mazé miliyar miliyar tiañ goró goi, miliyar miliyar duan goró goi, miliyar miliyar gari goró goi, zedún duniyar sombot loi goríba goró goi. Hín tuñí hái no fariba, duniyar zal bole mari fare de, kutti ere hái no fare. Allaye háiyate dun no de. Hétolla ekkán endilla boro ciz, yiánor uore añárattú kodor gorá foribo, ítarar kodor gorá foribo. Añára zai no fari din. Zai fariyóre zodi añára zodi, zai fariyóre zodi añára endilla goille beci beci gunagar óiyum. Zetará decór bútore asó, rifujit asó, onora zai fari zodi no faro, no goródde óile, onora Allar dáráttu honóki basi no fariba. Ín fura koumor hók, ezzonor hók no. Aró ítarare zodi ofozis goródde óile, tuñí kaferor bútore, musolmanor bútore no. Hétolla, mor báiyain ókkol, ín onora no buzódde hétolla, ofozit goródde. Onorare hárami hábai, onorar kolofore mari murda kolof ói giyé goi. Tuáñra bála ham ar gorí no fariba. Zetará háram háiye de manúic asó, onora bála ham wallahil azim gorí no fariba. Zedin tok, zedin toba gorí no felo, toba gorí oro no aiyó. Toba iye e zobanat toba no óibo. Toba goille onorattú age 40 din toba goribar agottú 40 din hárami geza no há foribo. 40 din hárami geza no hái baade toba gora foribo. Toi Allaye tuáñr tobare kobul goribo de. Kiyólla tui hárami geza háiyore ebadot goille ebadot no óibo. Hétolla beggún háramir mazé fori giyó goi. Tui bála ham keéngori gorí fariba, dini ham keéngori gorí fariba? Dini hamor uzu muhábbot keéngori aibo? Tui dini hamor uzu muhábbot no aiyé dóile tuáñr bútore iman nai de yián tuáñr, tui dolil, tui do. Honikottu dolil no loiyó. Dolil de dehe hín munafekor bútore hodún. Ulama ókkol jahil ói giyé goi. Zani baade cóitan boni giyé goi. Inor awaz fúniyore tuáñra aró gumra no óiba. Nizor nizor, yujahiduna fi nafsihi, nizor nafsor jihad goró. Tuáñr imanoré tuñí fit goró. Allaye Kuran, Allar nobir hádisor mazé, "Jaddidu imanakum." Tuáñra imanoré tojdid goró. Imanoré tojdid keéngorí goráiba? Tuñí solafira goródde híin, tuáñr dinor bútore ónne no, tuñí de asé, saáiyoró, híinottú firi, tuñí dinor uore solo en hoóddiya. Hétolla koum gumrá óigiyoi, tuáñra nobuzór, buzíbolla kucíc goró. Tuáñrare añárar mujahid báiyainde bicí izzot gorér, ehteram gorér. Edún dhahati gorór, suri gorór, bodmaci gorór, marór, haçór, hé, tabbegiri gorór, tuáñrare nomarer. Mogor maribár thaim uggúa aibó, hédin honókiye basi nofaribá. Cída gorí boi táile ham noóibo. Mastori goilleyó honó ham noóibo. Hé? Iníciyar soli goilleyó ham noóibo. Iín beggún cúri de felo. Iín zodi gorá foredde óile, héçe taid do. Taid zodi nodódde óile, tuáñra honó dorozar manúic noó, honó dorozar manúic tíai nofaribá koumor muntu. Jonozar nomazor, jonoza uggúa dofon tofon gorá ailé hodún fozilot hoiyé. Tóile mor báiyain beggúne zano de hotá. Aññí hotá lamba ói zagói hísafe aññí hédun báñgi nohoir, iín báñgi hoilé bout thaim zaibói. Tóile iínor fozilot kiyólla hoiyé? Etekaf zodi nobocódde óile faijja thiya gunágar óiba. Mosjidor mazé, juma mosjidor mazé zodi tuñí etekaf nobocódde óile faijja thiya gunágar óiba de hétolla hédun fozilot Allah, Allar Rosule hoiyé de. Tóile jonozar nomaz foitte, foille edún fozilot kiyólla hoiyé? Tóile faijja thiyattu zodi uggúa manúic etekaf bocódde óile faijja thiyar hók ada ói zaibói. Tóile jonozar nomaz edún fozilot kiyólla hoiyé? Jonozar nomaz zodi tuáñra beggúne noforódde óile faijja thiya gunágar óiba. Zodi dui tin zon sair zone fori zedde óile hálas fúrai giyé, foroze kefaya. Hodún foroze kefaya asé, ar hodún foroze ain asé. Foroze ain ehón añára Ruáingga koumor uore beggúnottú foroz ói giyé de ki? Jihad. Eçé ar honó amol nái. Honó amol nái héçe. Ziíne zai nofarór, hítarattú ki asé de? Modot asé de, taawun asé de. Zai faródde híinottún honó amol nái. Honó modorasa gorá noforér. Honó iskul forá noforér. Iskul forá ki goittá? Tabbe banaisá né? Tuáñra zobin sára, dec sára iskul forá ki goittá? Tuáñra ziín iskul forór híine tabbe boniba de. Zeteddin azad no dec, eteddin foijjonto tuáñra zedún foriba beggún tabbe boniba de. Dolil. Zodi decór hók fai, rait fai, azad ói, zodi fonná foribó de híin, azadir uzu fonná foribó, azadilla fonná foribó, dinolla fonná foribó. Tuáñra gulamilla foribá de. Ezzone ezzone kengóri thekaiyum, kengóri zulum goríyum, kengóri gañrat felaiyum. Tuáñra saiyó na torika, iín agor bura buri ende hoiyé de no. Tuáñra Mok fonná no foijjó hoiyé de, ende hoiyé de no. Tuáñra Mok fonná foille gulam boniba. Ke tarár fonná foille tará de asé, hé zinísta golaibo, tuáñrare gulam banaibo, tuáñra tabbe boniba híyan hoiyé diya. Kafer boni, kafer ói zaiba híyan hoiyé diya, híyan hoiyé de. Howá asé de asé. Koumolla, dinolla báfodde howá asé, sa asé. Te hétolla báiyain, iín añára beggún zani, sibile ótfa manúic. Iín torika félai dógoi. Zitara gorér, hítarar opozit zitara gorér, hítara kafer, musolman no. Ziín mujahéd báiyaindóre botnozor sár, mujahéd báiyaindóre gali gulic goré, iín kaferor bútore. Háliya moille dekíba de añára onoráre hoó didde, yián manibólla. Kiyólla añára nozaní, no hoó, héen hoói no faribán. Añárar híyano hók ada gorí félaidde. Hé hotálla báiyain, Añárattú zeén mone hoó héen. Amire ziyán elan goijjé, híyan zodi ekkán gasót óile, híyanore añárattú cúna zodi hoódde óile, cúna héen hoó foribó. Toi dec faiba de, añára dec no faiba. Dec no faiba. Imanore fit goró. Imanore taza goró. Imanore tojdid goró. Tuáñr imanore tuñí zodi iman fit gorí no faro, tóile tuáñttú nize baze hóbor óibo. Mui zodi iín zodi no goró modde óile mor bútore komzuri asé, yián tuáñttú hóbor óibo, tuñí zodi mumin ódde óile. Hétolla añára onora ziín niki koumor opozit gorór, hítarare añára dei no fari. Ke tuáñrare añára musolmanor bútore no hoi, kaferor bútore hoi di. Ar hodún nokoli de asé, ki nam hoó, mujahed banaiyóre dhahait hodúnore, aijja tará fiça hodún hár, bezzoti hodúnor, ítara abas di faren né? Toi tuáñra jahil ókkolor mujahid híin, híin hótom ói zaibói goi. Híinore suk tuli zedin saibó, Ruáingga koume, híin suk tuli saibó de, hétun hótom ói zaibói goi. Tuáñrare bicí rahám gorér. Arkan Rohingya Salvation Army, wallahil azim, bicí rahám dilola. Bicí rahám dilola. Iín aziya endilla gumra ói giyé de koumor bútottún jihad, mujahid uiththé de, yián ma cúkuriya goríba de na, kibir goríba de na. Iín zare tare no de yián. Iín emtahan. Iín dhoóñr emtahan. Yián mazé yián loiyóre fas óibolla kucíc goró. Allah e beggúnore hedayet douk, buzíyore amol goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.